Proszę o zabranie głosu posła Erwina Rabari-Dżueli. Szanowny Panie Marszałku, Szanowna Pani Minister, Wysoka Izbo. Pozwólcie, że zacznę od staropolskiego Szczęść Boże. Pięknego pozdrowienia dodającego otuchy Polakom żyjącym w czasach niemieckiej nazistowskiej okupacji oraz komunistycznego braku wolności. Te słowa przypominają nam o chrześcijańskiej tożsamości naszej ojczyzny, tożsamości, na której została zbudowana Europa. Przypomina nam o tradycji, która pozwoliła naszemu dzielnemu narodowi przetrwać trudne lata zniewolenia nazistowskiego i uzależnienia od Związku Sowieckiego. Dzisiaj może nie bezpośrednio próbuje się odwieść nas od dewizy Bóg, honor, ojczyzna, słów, które nosili w sercu żołnierze wyklęci. Zachód przez odrzucenie fundamentalnych zasad, które zbudowały przed wiekami karolińską Europę, a które w 1683 roku uchroniły ją od zniszczenia przez osmański najazd, skazuje się na zniszczenie. Czemu o tym mówię? Tematem tegorocznej sesji Sejmu Dzieci i Młodzieży jest m.in. dekomunizacja. Jednak aby przyniosła ona skutki, musi zostać przeprowadzona na wielu płaszczyznach. Na płaszczyźnie socjologicznej, psychologicznej i społecznej. Rola tradycji i fundamentalnych wartości jest tutaj niezwykle ważna. To dzięki tym czynnikom Polska nie jest w okowach terroryzmu, a jej ulice nie przypominają wyglądem tych ze stanu wojennego, w przeciwieństwie do Francji i Belgii. Za bierność tym zasadom obrywa się nam. Były prezydent Francji stwierdził: wy macie zasady, a my mamy fundusze strukturalne. I pan Olał ma rację. Aczkolwiek kraje, które zapomniały o swojej chrześcijańskiej tożsamości, dzisiaj mają problem z narastającą radykalną islamizacją i terroryzmem. Notabene ze swoimi funduszami strukturalnymi nie potrafią sobie z tym poradzić. Wysoka Izbo, pamiętajmy o tych zasadach, bo jeżeli nie będziemy pamiętać o przyszłości, nie zbudujemy swojej jasnej przyszłości. Dziękuję.